Doqc nzung bun meih mbuo hnangv, baac ih zanc yie doqc deix Ging-Sou gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv louc daaih wuov. Aeqv, naaiv aav lamh taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc aqv, yiem Janx nyei 12 hlaax 25 wuov hnoi, se gorngv ninh mbuo maaih deix mbuo longc doix jienv leiz-baaix hnoi mv baac gorngv mbuo mv longc doix leiz-baaix hnoi nor, ninh mbuo lungh ndiev mienh ninh mbuo dingc daaih longc naaiv hnoi oc. Hnoi zoux leiz-baaix. Naaiv ih zanc yie doqc deix yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei jauv oc. Mv norm dorngx naaiv ninh gorngv Yesu cuotv seix nor. Liuz mv buonv sou naaiv Lugaa oc, Lugaa Sou. Naaiv yiem wuov Siang-Ngaengc Waac mbuo gorngv Lugaa Sou wuov buonv wuov, bun mbuo dongh wuov mbuo siang-sienx dongh wuov deix mienh muoz mbuo oix dongh wuov taux zoux leiz-baaix naaic, mv gorngv maaih mienh mingh dorh mbuo nor longx aqv, mv maaih nor mbuo oix zoux Yesu cuotv seix nyei zipv nor, mbuo doqc deix naaiv deix Ging-Sou bun mbuo nyei mienh muoz doic, jiu-baang doic mbuo sienx dongh wuov mbuo muangx oc. Aeqv, da'yietv yie doqc naaiv yie aengx doqc deix wuov huaav maengx wuov Matv^taai, yie doqc norm dorngx ndaangc liuz, da'yietv yie aengx doqc jiex maengx Matv^taai wuov borqv jienv bun mbuo mangc deix. Naaiv da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux naaiv nzengc naaiv ninh mv zaang mingh. Aeqv, naaiv nduov mv maengx kang se zorng-zengx nyei jauv, Yesu cuotv seix nyei jauv yiem naaiv mangc yungh nyei mienh. Naaiv se wuov deix mangc yungh nyei mienh yiem wuov mangc yungh oc. Naaiv mbuo doqc jienv mingh. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, naaiv ninh beiv mangc wuov, ninh gorngv nor dorngx naaiv se beiv mangc Matv^taai da'yietv zaang 18 mingh 25 yiemc wuov, da'yietv doqc wuov maengx oc. Naaiv ninh yiem naaiv, yiem Matv^taai Sou maaih nyei. Nzunc baav ninh gorngv gauh mengh baeqc deix fai nduov wuov gauh gorngv duqv muonc deix nyei aqv. Zanc mbuo mangc naaiv Lugaa Sou oc, ninh gorngv, wuov zanc Si^saa se yietc dauh hungh. Si^saa Orqv^gatc^daanc naaiv se yietc dauh hungh nyei mbuox oc. Yietc dauh hungh nyei mbuox. Naaiv ninh gorngv Orqv^gatc^daanc hungh njiec lingc hatc Lomaa ziouh dingh yietc zungv baeqc fingx faaux mienh houz. Faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz wuov zanc, doix zuqc Ki^li^ni^atc zoux zungx gunv Silie Deic-Bung. Da'faam, dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonc mungv faaux mienh houz. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov. Naaiv norm mungv se loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh houz. Yosepv, Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa, ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa nyei sin yaac maiv kungx. Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv. Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei dauh dauh dorn daaih, longc suangx biou jienv, bun ninh bueix maaz-zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh yiem, bun ninh mbuo hitv. Naaiv mbuo mangc naaiv oc. Naaiv se mv kang ninh se jiex daaih. Aeqv, mbuo gorngv deix naaiv ninh nyei eix leiz. Naaiv mbuo oix zuqc gorngv deix daaih bun mbuo mengh baeqc oc. Mv zeiz nor zoux haaix nyungc hnangv nor. Mv dauh naaiv se yietc dauh mienh nyei mbuox jai gorngv Si^saa, naaiv se Orqv^gatc^daanc, naaiv se yietc dauh hungh nyei mbuox. Aeqv, njiec lingc hatc Lomaa ziouh dingh, se Lomaa ziouh dingh wuov zanc se yiem wuov nitv jienv I^saa^laa^en Deic-Bung faaux mingh wuov jiex bung oc. Se ninh mbuo nyei naaiv norm deic-bung fih ndaangc ninh gunv njiec ziex norm ziouh dingh, ziex norm maaz saengv, ninh mbuo gorngv saengv hnangv, mv baac benx hnangv ih zanc naaic benx ziex norm guoqv oc. Gunv njiec daaih liuz aeqv, ninh njiec lingc daaih hanc mv deix baeqc fingx mienh. Naaiv Dauh dauh oix zuqc nzuonx ninh mbuo ganh nyei buonc mungv se dongh mbuo yiem zinh ndaangc mbuo nyei die maa cuotv seix hnangv ih zanc yie yiem naaiv. Mv baac fih ndaangc yie yiem wuov jiex Lauv Gai Saengv naaic cuotv seix daaih nor, yie oix zuqc nzuonx naaic mingh. Mbuo nyei hungh diex heuc yie oix zuqc nzuonx naaic mingh faaux mienh houz. Aeqv, ninh mbuo faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz se hnamv daaih ninh mbuo oix hiuv duqv ninh mbuo nyei baeqc fingx, yie haiz cuotv seix, yie haiz daaih wuov zanc nor ninh mbuo heuc aapv nyei baeqc fingx mienh oix zuqc nzuonx mingh faaux, mv zeiz hnangv ih zanc nor. Aeqv, mingh naaic faaux mienh houz, faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz naaiv, doix jienv norm ziangh hoc aeqv, Yesu yaac aav lamh cuotv seix aqv. Yesu cuotv seix se maiv zeiz gorngv yiem Yosepv nyei nziaamv-fei fai Yesu, Yosepv caux Maa^li^yaa maaih daaih. Aav dangh mbuo mangc jienv mingh jiex huaav Matv^taai Sou wuov ninh gorngv nyei mv bei oc. Aeqv, yiem naaiv ninh nyei dorngx se yiem naaiv Naa^saa^letv Mungv mingh Yu^ndie Saengv se mingh wuov ganh norm saengv mingh hnangv mbuo mingh ganh norm deic-bung nor mingh taux wuov norm mungv naaic. Wuov norm mungv naaiv, naaiv se loz-hnoi norm nduov wuov Yu^ndie Saengv naaiv se loz-hnoi nduov wuov Yosepv nyei die Ndaawitv wuov nyei ong-taaix oc, ong-taaix nyei mungv, ninh cuotv seix nyei mungv aeqv, Yosepv cingx daaih oix zuqc ei jienv ninh nyei hungh diex nyei lingc mingh naaic mingh faaux mienh houz. Mingh taux norm mungv aeqv, naaiv mbuo buatc gorngv Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv se Ndaawitv nyei zeiv-fun nor, ninh oix zuqc mingh naaic faaux mienh houz nor, zuqc dorh jienv Maa^li^yaa caux jienv i dauh mingh naaic faaux mienh houz. Aeqv, mingh norm ziangh hoc norm mungv faaux mienh houz naaic nyei ziangh hoc naaic, nduov wuov Maa^li^yaa naaiv Yosepv jiex jaang gorngv ziangh hnangv lorqc, mv gaengh duqv nduov wuov gamh huon fai duqv nduov wuov zoux cing-jaa fai mbuo gorngv mbenc cing-jaa liuz aeqv, benx hmuangv doic mi'aqv. Ninh mbuo gorngv ziangh nor ninh mbuo benx hmuangv doic, funx dingc benx hmuangv doic mv baac mv gaengh gapv huon. Ei nduov wuov Yiutai Mienh nyei leiz naaic, mv dauh dorn naaiv fih hnangv nyei se gorngv mbuo mv gaengh caux doic, mv gaengh gapv huon caux doic bueix nor, dorngc ninh mbuo yaac fih hnangv, ninh mbuo dorngc maaih ninh mbuo nyei leiz nyei oc, maaih ninh mbuo nyei leiz hnangv ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nor, maaih leiz nyei. Naaiv ninh mbuo yaac mv gaengh duqv caux doic bueix. Ging-Sou gorngv, dangh mbuo mingh mangc Matv^taai Sou nziex ninh gorngv aqv. Aeqv, ninh nyei Maa^li^yaa nyei maaih norm sin se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh douc fienx daaih bun nduov wuov, ninh mbuo maaih daaih bun ninh nduov wuov, bun fin-mienh daaih douc mbuox Maa^li^yaa ninh maaih daaih nyei oc. Liuz naaiv ninh gorngv longc nduov wuov suangx biou jienv naaiv se bueix wuov maaz zoh se weic zuqc ninh mbuo mingh taux wuov mv maaih kaeqv biauv. Kaeqv biauv mienh bueix nzengc aqv. Hnangv beiv taux mbuo mingh taux wuov gorngv, mbuo gorngv kaengh saanc fai nyaah jorc fai naaic ninh mbuo mienh bueix nzengc aqv. Aeqv, mv maaih. Aeqv, ninh mbuo cingx daaih oix zuqc mingh naaic bueix naaic maaz-laanh. Liuz ninh mbuo dorh mingh an naaic maaz-laanh. Ninh mbuo gorngv hiuv duqv gorngv Janx nyei waac nor, ninh mv gorngv maaz-laanh lorqc, mv baac mbuo Mienh nyei waac naaiv gorngv bueix wuov maaz zoh nor. Maaz zoh nor mbuo hnamv daaih maaz-laanh aqv. Norm zoh naaic heuc maaz-laanh aqv. Naaiv nziex mbuo Mienh Janx nyei waac naaic yie mv buatc ninh gorngv yie wuov maaz zoh fai haaix naaiv zoh, ninh kungx gorngv bueix wuov zoh gu'nyuoz hnangv. Aeqv, yaac Janx nyei waac mv hiuv duqv, An^gitv waac naaic yie mv hiuv, Diengx Aeng naaic yie mv hiuv, mv baac Janx-Zei nyei waac naaiv ninh mv gorngv hnangv nor. Ninh kungx gorngv bueix zoh gu'nyuoz oc, bueix zoh gu'nyuoz yiem wuov laanh hnangv, ninh gorngv laanh hnangv oc, yiem wuov laanh. Aeqv, ninh gorngv Janx nyei waac naaic maaih deix haiz gorngv ga'sie nduov wuov ngongh laanh nor. Mv baac naaiv ninh mbuo gorngv yiem wuov laanh hnangv, bueix zoh gu'nyuoz oc, bueix wuov zoh gu'nyuoz nor, mv hiuv duqv mbuo Mienh waac yietc fiev daaih hnangv nor yiem maaz zoh. Aeqv, kaeqv biauv nyei dorngx naaiv ninh gorngv mv maaih dorngx hitv aqv. Aeqv, mbuo buatc taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv nor. Aeqv, mbuo daaih mangc gaax naaiv deix mienh zoux zorng-zengx Yesu cuotv seix nyei jauv se hnangv nor. Naaiv nduov wuov mbuo buatc taux da'betv naaiv yiemc naaiv ninh gorngv mangc yungh nyei mienh zoux nyei zorng-zengx. Aeqv, wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh. Lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux yungh. Ninh mbuo yiem wuov goux yungh, yungh se ba'gi yungh naaic hoc naaic se mv zeiz mbuo nyei yungh oc. Mbuo Jaav-Zei Guoqv ih zanc buatc maaih nyei guoqv naaic, nyungc yungh naaic ninh mv maaih jorng, ninh mbuo heuc ba'gi yungh naaic mv maaih jorng hnangv mbuo nyei yungh, yungh mae mae fai wuov nyungc nor maaih jorng. Naaiv ninh mbuo mv maaih jorng, nyungc naaiv ninh mbuo uix daaih japv biei longc biei zoux ndaatv ndie la'haaix. Aeqv, dongh nyungc yungh nyei ciangv ninh mbuo yiem naaic mangc yungh. Aeqv, da'juov yiemc ninh gorngv hnangv nor, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Naaiv se mbuo buatc taux mv deix sic naaiv se yiem Tin-Hungh gu'nguaaic lungh daaih aqv. Aeqv, fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz ninh, buatc ninh, buatc dauh gu'nguaaz biou jienv suangx, bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh, ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv njiec baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux ba'gi yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Goux ba'gi yungh nyei mienh buatc, ninh mbuo ziouc ziang naaic, ziang fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh haic, mbuoqc horngh goux ba'gi yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv, a'louc jangx jienv naaiv deix sic, naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz haiz liuz nyei sic, ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Naaiv se fin-mienh douc daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo maiv la'kuqv ninh mbuo gorngv. Mv deix mangc yungh mienh nyei zorng-zengx se gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv oc. Gorngv taux Yesu cuotv seix naaiv za'gengh zien nyei, za'gengh maaih fin-mienh douc fienx mbuox ninh mbuo nyungc, bun ninh mbuo zoux zorng-zengx. Goux yungh nyei mienh se mv maaih nyungc jaax-zinh nyei mienh. Ninh mbuo hnamv daaih nor ziangx zungv deix mienh zungv gorngv duqv ndongc naaic mbuoqc horngh nyei sic nor, za'gengh maaih Yesu cuotv seix daaih wuov nyungc wuov. Zien yiem Tin-Hungh bun daaih nyei mienh, zien Tin-Hungh nyei Dorn fai Tin-Hungh paaiv njiec nyei mienh wuov nyungc wuov. Naaiv se dongh mv deix zorng-zengx. Mbuo buatc taux yietc dauh mienh douc ndau wuov Yesu oix cuotv seix nyei fienx, se yiem naaiv dauh naaiv se zinh ndaangc nyei oc. Zinh ndaangc yiem Yesu mv gaengh cuotv seix ndaangc maengx nyei aqv. Ninh douc fienx daaih aqv. Yiem naaiv Se^kaa^li^yaa ninh gorngv ndaangc, jang yie mv jangx doqc naaiv mingh. Nzuonx hnoi mbuo doqc deix muangx gaax ninh gorngv oc. Naaiv Yo^han nyei die, Se^kaa^li^yaa, duqv Singx Lingh buangv nzengc hnyouv ziouc douc gorngv, douc waac gorngv mbuox, naaiv da'yietv zaang oc, yie tov zuiz, da'yietv zaang 67 yiemc mingh taux nzengc naaiv zaang nyei yiemc mingh mbuo doqc jienv mingh gaax. Mbuo oix zuqc ceng Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih, ninh daaih ziouc zuoqc ninh nyei mienh nzuonx. Ninh yiem ninh nyei bou, Ndaawitv, nyei zeiv-fun, weic mbuo liemh dauh maaih qaqv nyei Njoux Ziouv. Naaiv ninh mv gaengh cuotv mv baac ninh hiuv duqv ndaangc. Ninh bun, Tin-Hungh bun wuov dauh mienh naaiv, Se^kaa^li^yaa naaiv, ninh douc fienx daaih ndaangc. 70 wuov yiemc. Hnangv loz-hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei cing-nzengc douc waac mienh gorngv nyei waac, Tin-Hungh oix njoux mbuo leih ndutv mbuo nyei win-wangv caux nzorng mbuo wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. 72, ninh gorngv ninh oix korv-lienh mbuo nyei ong-taaix yaac zanc-zanc jangx jienv ninh. Laengz liuz wuov deix waac cing-nzengc nyei ngaengc waac, Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun mbuo, bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Apc^laam. Apc^laam se yietc dauh nduov wuov zinh ndaangc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux njang hnoi mbuo yie oix doqc taux wuov dauh mienh nyei zorng-zengx, wuov dauh mienh nyei sienx fim bun mbuo muangx. Ninh gorngv ninh oix bun yiem mbuo nyei win-wangv nyei buoz-ndiev biaux cuotv daaih buoqc zaangc ninh, maiv zuqc gamh nziex haaix dauh haaix nyungc. 75, yaac bun mbuo yietc seix yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, ziouc duqv horpc ninh nyei hnyouv. Yie nyei dorn aac, meih nyei mbuox oix zuqc heuc yiem hlang jiex wuov dauh nyei douc waac mienh, weic zuqc meih oix zuqc mingh ndaangc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Naaiv se Yo^han oc. Yo^han, wuov dauh mienh nyei mbuox heuc Yo^han. Naaiv ninh daaih douc waac ndaangc. Ninh aengx cuotv daaih ndaangc diqv dien wuov Yesu, ninh aengx douc waac douc fienx bun mienh hiuv duqv Yesu oix daaih. Mbuo doqc jienv naaiv mingh nzengc mingh. Oix zuqc bun ninh nyei baeqc fingx hiuv duqv ninh mbuo duqv njoux nyei se weic zuqc duqv ninh mbuo nyei zuiz guangc liuz. Naaiv mbuo haaix dauh sienx nor, mbuo ziouc duqv mbuo nyei zuiz guangc liuz, Yesu guangc liuz wuov. Tin-Hungh korv-lienh mienh ziouc oix bun njoux en njiec daaih, buangv lungh ndorm nziouv nyei, hnangv lungh ndorm nziouv nyei njang, ziux jienv yiem hlang nyei dorngx, yiem hmuangx nyei dorngx oc, yiem hmuangx nyei dorngx, mv maaih dorngx yiem hmuangx nyei hnangv, caux yiem zuqc daic nyei dorngx nyei dongh linh, mv zeiz dorngx, dongh linh gu'nyuoz wuov deix. Ninh yaac oix yienx mbuo yangh baengh orn nyei jauv. Naaiv dauh fu'jueiv gunv hlo ninh nyei hnyouv gunv henv. Ninh yiem deic-bung-huaang zuov taux ziangh hoc ninh cuotv daaih bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh. Naaiv se nduov gorngv taux Yo^han nyei jauv-louc, oix daaih douc Yesu cuotv seix nyei jauv. Ninh gorngv taux naaiv, mv dauh Se^kaa^li^yaa douc daaih nyei fienx, gorngv taux Yo^han oix zuqc daaih liuc leiz jauv. Naaiv mbuo gorngv mbuo doqc jienv mingh camv nyei nor, ninh buatc gorngv taux Yo^han cuotv seix daaih liuc leiz jauv bun nduov Yesu daaih. Mbuo mv hiuv yie, dorh mbuo doqc jiex maengx Matv^taai Sou mangc gaax oc. Mbuo aengx doqc naaiv Matv^taai Sou oc. Yiem naaiv da'yietv zaang oc. Naaiv se yiem da'yietv zaang mingh. Da'yietv zaang yiem naaiv, liuz mbuo doqc mingh mv huaav naaiv. Naaiv deix ninh gorngv taux Yesu nyei douh zong yiem haaix, yiem haaix daaih taux naaiv daaih. Zong se hnangv gorngv douc zong se hnangv gorngv mbuo nyei, ndau mbuo gorngv mbuo nyei, zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo nyei jaa-fin-daan fai wuov oc, yietc kang fiev jiex kang, kang borqv jiex kang wuov. Naaiv se ninh mbuo nyei douc zong hnangv mbuo mienh nyei yietc doic douc jiex yietc doic wuov nor, mv baac mv doqc aqv. Yie doqc yiem naaiv ninh cuotv seix nyei jauv mingh. Yiem naaiv gorngv mengh nyei, yie gorngv Yesu cuotv seix nyei, Yesu Giduc cuotv seix nor oc. A'jang mbuo doqc Lugaa wuov nyei aqv. Liuz mv nzunc hnoi mbuo doqc naaiv mangc gaax ninh gorngv gauh mengh deix fai nyei aqv. 18 wuov yiemc, da'yietv zaang 18 yiemc, daaih mbuo doqc taux naaiv da'nyeic zaang nzengc mingh, da'nyeic zaang njiec mingh oc. Ninh gorngv Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Mv nzunc hnoi ninh gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo. Yiem naaiv Matv^taai Sou ninh gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, ninh gorngv Maa^li^yaa se Ninh nyei mbuox se heuc Maa^li^yaa. Yesu nyei maa nyei mbuox se heuc Maa^li^yaa. Mv baac naaiv gorngv Tin-Hungh benx, gorngv mengh mbuox mbuo, Tin-Hungh zorqv hnangv longc mbuo baamh mienh nyei sin daaih yungz cuotv wuov dauh Yesu daaih, aeqv, benx baamh mienh nyei fangx, benx baamh mienh nyei orv sin daaih, maaih baamh mienh nyei fiem-fingx daaih, aeqv, cingx daaih haih dorh duqv mbuo baamh mienh hiuv duqv ninh. Gorngv mengh se hnangv nor, hiuv duqv ninh zoux nyei sic, ninh buatc mbuo, ninh mun hnangv mbuo, aeqv, ninh hiuv duqv mbuo nyei jauv louc hnangv haaix nor, aeqv, ninh hoqc hiuv mbuo nyei jauv louc liuz, aeqv, ninh dorh mbuo, mbuo cingx daaih haih sienx ninh, haih hiuv duqv tin-guoqv nyei jauv. Aeqv, mv zeiz nor ninh ziang naaic bun, Tin-Hungh ziang naaic bun dauh fin-mienh fai bun dauh haaix dauh daaih douc waac mbuox mbuo nor, mbuo hnamv daaih mbuo naaic daaih ninh mv hiuv duqv yietc deix mbuo baamh mienh nyei jauv-louc fai hnangv haaix nor naaic ninh mv haih hiuv mbuo oc. Mv baac naaiv ninh Yesu ninh caux mbuo haih mun, haih daic, haih hiuv daic mingh mv baac ninh haih nangh. Laeh ninh zoux zorng-zengx bun mbuo cingx daaih hiuv duqv. Aeqv, mv dauh Yesu naaiv mbuo buatc gorngv mengh nyei, naaiv maiv zeiz nduov wuov dauh Yosepv nyei gu'nguaaz, se yiem Singx Lingh daaih, weic zuqc ninh mbuo i dauh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv gaengh, Ging-Sou gorngv maiv gaengh bueix jiex, mv gaengh caux jiex doic, mv gaengh bueix jiex oc, mv gaengh caux Yesu, mv tov zuiz, Yosepv maiv gaengh caux Maa^li^yaa bueix jiex yietc dangh, mv baac ninh maaih norm sin se yiem naaiv, yiem Singx Lingh daaih oc. Ninh se yiem Singx Lingh daaih, Singx Lingh nyei qaqv daaih. Naaiv se Tin-Hungh bun daaih oc. Tin-Hungh bun qaqv, bun Singx Lingh nyei qaqv, bun ninh maaih wuov dauh fu'jueiv, maaih wuov dauh Yesu daaih, bun mbuo haih hiuv duqv ninh. Ninh dorh wuov dauh Yesu daaih benx longc ninh nyei nziaamv, cingx daaih haih zuoqc duqv mbuo, guangc duqv ndutv mbuo, dongh wuov mbuo zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix gux-taaix, Yesu laengz jienv wuov oc. Tov zuiz, Tin-Hungh laengz jienv wuov, zorqv, ninh gorngv ninh oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv wuov mbuo zoux dorngc liuz Tin-Hungh wuov, ninh dorh Yesu daaih cingx daaih haih zuoqc duqv baamh mienh caux baamh mienh nyei nziaamv, cingx daaih haih zuoqc duqv mbuo nyei zuiz, leih wuov nzaaux duqv mbuo nyei zuiz ndutv. Dongh deix zuiz naaic Tin-Hungh oix paaiv ziangx hnangv nor longc. Naaiv zanc Yesu ninh daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen naaiv oc. Ninh nyei nqox, Yosepv, se kuv mienh yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Naaiv norm dorngx se Yosepv hnamv daaih ninh se benx yietc dauh kuv mienh, ninh mv gaengh bueix jiex Maa^li^yaa zoux nyungc ninh maaih wuov dauh fu'jueiv daaih nor, ninh hnamv daaih ninh mv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx caux ninh zuqc nyaiv. Hnangv mbuo gorngv nor benx wuov, benx wuov dauh fu'jueiv naaiv hnangv gorngv benx ninh mingh hienx fai toi daaih fai nyei fu'jueiv wuov nyungc wuov, ninh nyei hnyouv naaic ninh hnamv hnangv nor, mv baac Tin-Hungh mbuox ninh oc, yiem naaiv Tin-Hungh mbuox ninh, ninh ziouc yiem hnyouv hnamv ni oc, hnamv oix beic ndiev tuix. Hnamv daaih Maa^li^yaa naaic nziex mingh caux dauh dorn bueix, caux dauh nqox bueix maaih daaih norm sin bei nor. Ninh cingx hnangv nor hnamv jienv ninh oix beic ndiev tuix weic zuqc ninh mv duqv caux Maa^li^yaa bueix jiex, ninh yaac mv duqv caux dauh sieqv bueix jiex fai nduov wuov ninh nyei mengh dauh naaic mv hnangv norm ciouv nor, ninh hnamv daaih hnangv nor nor, Maa^li^yaa ninh zungv caux bueix jiex nor maaih sin daaih nor, ninh hnamv daaih ganh dauh nyei. Mv zeiz ninh nyei. Liuz ninh oix beic ndiev tuix mv baac nzunc hnoi mbuo mangc gaax Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv, meih nyei auv oc. Ninh maaih jienv naaiv norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Naaiv mbuo buatc taux naaiv Tin-Hungh bun fin-mienh daaih douc waac box mbeix bun Yosepv gorngv, meih gunv longc aqv, meih mv duqv tuix. Naaiv se maiv zeiz baamh mienh hienx ninh maaih daaih, naaiv se yiem Singx Lingh daaih hnangv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv zien-zien zorng-zengx se maiv zeiz Yosepv nyei fu'jueiv, se Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh nyei qaqv bun ninh maaih daaih hnangv. Naaiv se hnangv nor. Yiem naaiv ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx ninh, tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Ni, naaiv fin-mienh douc fienx daaih gorngv maiv mengh nyei mbuox. Tin-Hungh bun fin-mienh douc fienx daaih gorngv maiv mengh nyei mbuox Yosepv hnangv nor. Liuz mv nzunc hnoi yie sepv hiuv duqv gorngv, ov, naaiv za'gengh yiem Tin-Hungh daaih aqv, ninh mv tuix oc. Ninh za'gengh longc. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en naaiv ninh gorngv jienv eix leiz nyei oc. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv gorngv jienv ninh porv mengh yiem naaiv nyei oc. Naaiv Yosepv nyie daaih, ninh ei jienv Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei fin-mienh mbuox nyei waac zoux ziouc dorh Maa^li^yaa maaih daaih caux zoux ninh nyei auv aqv. Mv baac ninh mbuo maiv nitv doic taux Maa^li^yaa duqv naaiv dauh dorn daaih. Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Oc, naaiv se hnangv nor oc, ninh gorngv mengh mengh nyei hnangv nor. Dongh a'jang mbuo buatc taux mv dauh mienh douc waac mienh naaiv se mbuo mangc gaax ninh yiem haaix oc, yiem naaiv ga'ndiev naaiv oc, ninh gorngv jienv yiem naaiv ga'ndiev naaiv. 24 yiemc naaiv, 25 yiemc oc, 25 yiemc naaiv mbuo mangc naaiv ga'ndiev, mbuo mv haih mangc nor mangc naaiv ga'ndiev naaiv oc. Mangc naaiv ninh gorngv yiem naaiv oc, mv dauh mienh douc fienx mv dauh mienh naaiv ninh se yiem haaix oc. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo lorz gaax oc. Da'yietv zaang nyei 25 yiemc naaiv. Naaiv se yiem I^saa^yaa oc. I^saa^yaa douc waac daaih. I^saa^yaa nyei waac douc daaih oc. Mbuo buatc taux naaiv oc. Naaiv ni, naaiv ninh gorngv jienv yiem naaiv I^saa^yaa da'cietv zaang wuov 14 yiemc wuov oc. Naaiv 23 yiemc hnangv, jiex mangc dorngx mingh. 23 yiemc daaih naaiv. Liuz naaiv ninh yiem naaiv oc, naaiv ninh yiem I^saa^yaa Sou wuov maengx loz-ngaengc waac wuov. Ninh mbuo gorngv taux nziex leih mv go 700 fai mbu'ziex hnyangx Yesu mv gaengh cuotv seix ndaangc maengx wuov ninh douc daaih, mbuo hnamv daaih ndongc naaic lauh aqv oc. Ninh zungv douc gorngv mv dauh mienh Yesu naaiv haih cuotv seix aqv. Aengx mbuo aengx mingh mangc deix yiem naaiv wuov da'nyeic zaang mingh naaiv gorngv taux mv deix fin-saeng. Yiem ziex norm deic-bung daaih nyei fin-saeng ninh mbuo zungv oix daaih lorz ninh mbuo buatc norm hleix naaic, maaih norm hleix nor oc. Yiem wuov lungh nor. Naaiv mbuo mangc jienv mingh oc. Naaiv da'nyeic zaang nyei da'yietv yiemc naaiv gorngv Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, se I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung, ninh mbuo nyei deic-bung mbuox hnangv nor. Wuov zanc doix zuqc Helotv zoux hungh. Nzunc hnoi ninh gorngv Helotv zoux hungh, hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaic gaax, cuotv seix daaih zoux hungh, zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Naaiv se Yiutai Mienh, se I^saa^laa^en Mienh norm, I^saa^laa^en norm guoqv naaic, janx-zei nyei waac gorngv heuc I^saa^laa^en norm guoqv nyei hungh nor. Ninh mbuo gorngv cuotv seix daaih zoux dauh hungh wuov zanc ninh mbuo mv hiuv oc. Ninh mbuo laaic duqv cuotv daaih zoux hungh gunv I^saa^laa^en deic-bung aqv, mv baac mv zeiz, ninh daaih se weic dorh lingh wuonh nyei jauv daaih hnangv. Yiem haaix nor? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix. Naaiv wuov zanc Tin-Hungh bun norm hleix, ninh cuotv seix naaic bun norm hleix yiem gu'nguaaic lungh cuotv daaih, aeqv, douc bun deix mienh muangx oc. Yiem dong bung cuotv ziouc daaih naaiv, yiem maaih norm hleix naaiv oc, ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih, ziouc daaih baaix ninh, ninh mbuo oix daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix sic, naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Naaiv ninh mbuo zoux hungh nyei mienh nor, ninh mbuo hnamv daaih, o, mv dauh mienh cuotv daaih nor, maaih hungh hoc nor, njang hnoi mbuo mv siau aqv nor nyungc aqv. Aeqv, mv dauh Helotv Hungh nyei hnyouv mv henh se weic naaic. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv gorngv, hnangv naaiv nor fiev. Yu^ndie Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh, meih maiv zeiz gauh jiex, gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx. Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih bingx jienv longx-longx nyei za'naaic gaax wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih. Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv, lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc, naaiv norm hleix yienx jienv deix domh fin-saeng mingh oc. Ninh mbuo dorh mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx. Gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic, bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix. Naaiv aengx mbienv jiex wuov bung mingh oc. Wuov dauh fu'jueiv se Yesu oc. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh, bun ninh maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc mu^yorc caux faan^gen^sen. Naaiv se ninh mbuo nyei jaaix nyei zingh nyeic oc, dorh daaih fongc horc bun Yesu. Tin-Hungh box mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx aqv, nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh mv yangh naaiv. Liuz weic zuqc Helotv nyei jauv se hnangv jiex yie gorngv jiex daaih wuov, jang mbuo jiex daaih ninh gorngv, Helotv ninh gorngv ninh buangv zuqc dongh mv deix domh fin-saeng gorngv heuc mbuo longx-longx nyei, mv maengx mbuo mingh mbuo mangc mv maengx wuov oc. Meih mbuo mingh longx-longx nyei lorz buatc mv dauh fu'jueiv yie oix mingh baaix ninh. Naaiv se ninh nyei hnangv gorngv ninh gorngv nduov nyei waac. Se gorngv ninh buatc mv dauh fu'jueiv naaiv ninh haih zoux hoic mv dauh fu'jueiv, ninh haih daix mv dauh fu'jueiv. Liuz mv nzunc hnoi Tin-Hungh box mbeix bun mv deix fin-saeng mbuox ninh mbuo mv dungx yangh naaic nzuonx. Se gorngv yangh naaic nzuonx nor, ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei zorng-zengx, hiuv duqv Yesu yiem haaix cuotv daaih, mv dauh hungh diex naaiv ninh oix hoic mv dauh fu'jueiv daic, weic zuqc ninh ga'nziex cuotv daaih nor nzaeng ninh nyei hungh zoux, zueiz ninh nyei hungh weic. Liuz ninh njiec norm hnyouv daaih oix daix mv dauh fu'jueiv. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix mbenc ziangx bun mv deix fin-saeng daaih buatc liuz, zorqv ninh mbuo zingh nyeic fongc horc liuz Yesu, ninh mbuo a'hneiv haic nzuonx naaiv. Mv baac Tin-Hungh box mbeix mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv dungx yangh naaic nzuonx. Aengx ninh mbuo mv yangh oc. Naaiv se Yesu cuotv seix nyei jauv louc. Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh mbenc ziangx bun mv deix mienh hnangv nor yietv nyeic nyei daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo dongh wuov mbuo, yie yaac gorngv deix eix leiz mingh oc, mv baac gorngv mv duqv nzengc. Naaiv gorngv deix zoqc zoqc nyei jiex mingh aeqv, mbuo muangx liuz, liuz wuov mbuo longc naaiv daaih zoux Yesu cuotv seix nyei jauv, mbuo doqc deix mv deix Ging-Sou daaih bun mbuo bang doic muangx. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih hnyouv hoqc duqv Naaiv Ging-Sou nyei waac bieqc hnyouv yie mv haih gorngv duqv ndortv ndoqv ndongc haaix camv, gorngv deix hnangv nor oc.